Kita doakan mudah-mudahan pos sudut menang. Mantap. Adalah mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sanggar Seni Nagari Asal Sayu Salayu ikut dalam acara Wali Cup Nagari Salayu di Sawah Sudut. Dan sekali lagi kami dari keluarga besar Sanggar Seni Asal Sayu Nagari Salayu mengucapkan sukses selalu kepada Bumi Andalas. Bumi Andalas, mantap!
SAW yang telah membawa dari zaman kebodohan sampai ke zaman modern seperti yang saat ini kita rasakan. Sayo, sayo. Sulam sari sara tujuh jubah di kuntiang de antara jo odekan dua oi ode sana oi di dalam dari kami menyembah sambah pagi yang maju jorano odekan dua oi ode sana oi hiu dua bahasa asal tua dan dan puji Sambal lalu salam kembali takato ambo kamaramba di ladang urang koto maraba baringin patah tatipu takalo ambo kamanyamba lah tasuruh joni mama di hadapan kita bersama 10 jari nan kami susun ampun jemaah ka urang banyak agak kurang pandapek balu manggigia badan di bawah tagar ramo-ramo tabang malayang malayang ke koto tangan indah jarano alang kapalang lah tibo di tangan-tangan tibo di lingkuang urang nan rapi buruang sinura buruang sinuri manari-nari date pamatang sirah galak pinang manari mancaliak carano nan lah datang pinang sadidi minta digato sirah sacabiak minta dikunyah sambiakan rokok pamenan tangan tarantang tali di bawah janjang elok diambil nyonak singkir kok dirantang nama panjang elok dipunta nyonak singkir
dapet dilihat, putih hati maka adaan. Sekian sambah dari kami. Sekali lagi berikan tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Seni Negari Asa Sayo Salayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.